Bilgisayarınızın işlemcisini ve ekran kartını maksimum performansla kullanmak ister misiniz? Hadi videomuza geçelim. Teknoloji Kafası kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere işlemci ve ekran kartı bilgisayarın en önemli bileşenlerinden. Yeterince tam performansla çalışmazsa bilgisayardan verim alamazsınız. Donanımınız ne kadar iyi olursa olsun bu kurallar geçerlidir. Şimdi sadece ve sadece bu videomuzda direkt işlemci ve ekran kartına yoğunlaşacağız. Baştan sona bir bilgisayara format attıktan sonra ilk aldığınız zaman ne yapmanız gerekiyor? Bilgisayarınızı canavara nasıl çevirebilirsiniz? Böyle 1 saatlik 2 saatlik bir eğitim paylaşmak istiyorum. O yüzden de videoyu beğenip kanalımıza abone olun. Yorumlarda da bu eğitimi istiyorsanız abi gelsin destek olurum şeklinde bir yorum atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ona göre gerçekten upuzun bir eğitim paylaşacağım kapsamlı bir şekilde. Lafı uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak bilgisayarımızın denetim masasını açıyoruz. Denetim masasına geldikten sonra güç seçenekleri bölümü var. Benimle aynı işlemleri yapın. Bu nihai performans açık değildir sevgili dostlar. Bu nihai performansı açmamız lazım. Normal şartlarda bu nihai performans yok. Bunu açmak için ilk olarak CMD'yi yönetici olarak çalıştırıyoruz. Ardından sizlere bu şekilde bir kod var. Bunu buraya yapıştırın. Enter'a basın. Nihai performans diye bir bölüm açılacak. Gördüğünüz üzere 2 tane nihai performans çıktı işte. Bu planı dilersem silebilirim. Nihai performans açıldıktan sonra plan ayarlarını değiştire getiriyoruz ve burada birebir aynı ayarları yapın. Ekran kartınızdan ve işlemcinizden maksimum performans almak istiyorsanız bunu yapın. Bilgisayarınız uyku moduna geçmesin. Buradan hiçbir zaman yapın. Sabit diski kapatmak için beklenilecek süreyi 0 dakikaya ayarlıyorsunuz. Masaüstü slide gösterisini duraklatıldı yapın. Kablosuz ayarınızı en yüksek performansa çekin ki Wi-Fi'niz hızlı olsun işte tarayıcıda ya da oyunda bir kasma görmeyin. Buradan Intel grafik kullandığım için, ekran kartı kullandığım için maksimum performansa getirin. Burada hangi ekran kartınız varsa onu bu şekilde ayarlayacaksınız. PCI Express'ten güç yönetimini kapalı yapın. Daha sonrasında da işlemci güç yönetimi bölümünden en düşük ayarı %100, en yüksekte de yine %100 ayarı yapın. Bu işlemci ve ekran kartınızı maksimum seviyeye çekecektir arkadaşlar. Daha sonrasında yine bir uygulama ya da oyun çalıştıracağınız zaman ekran kartınızın ayarlarına gitmeniz lazım. Görüntü ayarlarına geliyorsunuz. Gelişmiş ekran ayarlarından ilk önce 120 Hz'i seçtim ben. Maksimum monitörünüz ne kadar destekliyorsa onu seçin ki ekran kartınız verimli çalışsın, işlemcinizle beraber yine daha performanslı bir görüntü elde edin. Şimdi grafikler bölümüne gelin. Ardından burada hangi uygulamayı, oyunu çalıştırıyorsanız onu eklemeniz lazım. Masaüstü uygulaması ekleye basıyorsunuz. Uygulamayı seçiyorsunuz arkadaşlar, exe dosyasını. Daha sonrasında üzerine gelip yüksek performansı seçiyorsunuz ki maksimum seviyede hem işlemci hem de ekran kartı performansı alabilirsiniz. Ayrıca sevgili dostlar, bilgisayarınızın ekran kartı ve diğer driverlarını güncellemiş olmanız lazım. Eğer ki herhangi bir driverınız daha önceden kurulmamışsa zaten bu korkunç bir şeydir. Yani onu söyleyeyim. Kanalımda zaten ben Driver Booster adlı bir programdan bahsettim. Hatalı driverların çözümü olsun, driver güncelleme olsun. Bu tarz videolarımız var kanalımızda. Oradan bulabilirsiniz. Driver Booster'ı kuruyorsunuz ve bu şekilde bir tarama başlatın. Driverlarınızı eksik olanları kuracaktır ve güncellemesi gelenleri güncelleyecektir. Şimdi güncelleye basıyorum. Buldu gördüğünüz üzere bir sürü. Ardından bir sonraki seçenek ise aygıt yöneticisinden görüntü bağdaştırıcısı, özellikle ekran kartı driver'ınız için. Buradan sağ klik yapın, sürücüyü güncelleştir deyin ve bilgisayarımdaki sürücülere göz at dediğinizde zaten daha önceden indirdiğiniz driver'lar görünecek. Buradan kurabilirsiniz ya da otomatiği seçersiniz az önceki seçenekten. Şu şekilde otomatik kuracaktır. Ben şimdi ekran kaydı alıyorum. Az önce zaten iptal oldu. Yanlışlıkla tıkladım. Ekran kapanacağı için ben tıklamayacağım. En güncel olanını seçin. Mesela en günceli 2026 yazanı bu arkadaşlar. Bu şekilde kurulumunuzu yapın. Ben 2026 olana birazdan güncelleyeceğim. Bu şekilde kurulum yaptıktan sonra daha iyi bir performans alacaksınız bilgisayarınızdan. Bu arada sevgili dostlar, ekran kartı driver'ımı güncelledikten sonra şunu fark ettim. Şu anda tabi harici bir ekran kartım yok. Dahili bir ekran kartı kullanıyorum. HDMI kablosu kullanmak iyi bir şey değil. Ben onu net bir şekilde uyarayım. Bak, çok önemli bir şey söylüyorum. HDMI yerine bu VGA kabloları var. Tamam mı? VGA mı diyorlar? Ne diyorlarsa artık ona. VGA eskiydi herhalde.
Adı neydi? Yorumlarda yazın, unuttum şu an. O kabloyu kullanırsanız daha iyi bir ekran yenileme sonucu alırsınız. Mesela 120 Hz'in üstünü vermiyor sevgili dostlar HDMI kabloları. Bu yüzden de ekran kartımın driver'ını buna uygun bir şekilde seçtim. Ve 120 Hz'den 165 Hz'e kadar çektim driver'ımı doğru bir şekilde yapılandırdıktan sonra. Gördüğünüz üzere 120 Hz'di maksimum. Şimdi 165 Hz maksimum monitörümden yenileme hızını alabiliyorum şimdi. Gördüğünüz üzere bu bile hızlandırdı, onu söyleyeyim. Daha sonrasında görev yöneticisine geliyorsunuz. Uygulama hangi uygulama açıksa görev yöneticisine gelin. Daha sonrasında ayrıntılar bölümünü buluyorsunuz ve burada hangi uygulama çalışıyorsa sağ klik yapıp buradan benzeşmeyi ayarla bölümüne gelip olabildiğince yüksek sayıda işlemci seçin. Eğer ki benim gibi o sırada sadece oyun oynuyorsanız bütün işlemcilerinizi sadece oyuna verebilirsiniz. Ama iki işlem yapıyorsanız bu ayar çok önemli. Örnek olması adına son iki işlemciyi kaldırıp eğer ki oyunda da ekran kaydı alıyorsanız mesela CPU 9'a kadar bütün hepsini oyuna verip 10, 11'i ya da 12. işlemciyi işte gidip ekran kaydı yapan uygulamama verirsem bu şekilde sistem tamamen verimli bir şekilde çalışmış olur. Bu şekilde bir ayarlama yapabilirsiniz ama genel olarak bütün sadece tek bir uygulama çalışıyorsa bütün işlemcilerinizi o uygulamaya vermeniz daha hızlı çalıştıracaktır. Onun dışında fark ettiyseniz arka planımda hiçbir uygulama yok. Masaüstümdeki görünümden bütün masaüstü ögelerini gizle yaparsanız masaüstünüz temiz olacaktır. Masaüstünüzü olabildiğince sıfır tutun arkadaşlar ya da masaüstünüzdeki bütün klasörleri hepsini tek bir klasöre aktarın. Ayrıca masaüstümüzün daha hızlı açılması için ve bilgisayarımızın daha iyi bir başlangıç yapabilmesi için arka planımızı sade düz renk yapmamız gerekiyor. Buradan kişiselleştire geliyoruz. Daha sonrasında arka plana geliyoruz. Ve buradan olabildiğince sade bir görüntü ya da düz renk seçerseniz daha iyi. Düz renk siyah yapabilirsiniz. Siyah seçin ve bu şekilde düz bir ekran yapabilirsiniz. Ben geri eski haline getireceğim mesela. İşlemcinizi yormadan hızlı bir şekilde başlangıç yapacaktır. Başlangıç hızınızı arttırmak isterseniz Windows artı R tuşuna basın. MS Config yazın. Ve buradan ön yükleme bölümünden gelişmiş seçeneklere gelip burada az önceki işlemci sayısını buradan maksimuma çekin, 12'ye çekin. Bellek üst sınırı kapalı olsun arkadaşlar, buna dikkat edin. Bu zaman aşımını 3 saniye yaparsanız daha hızlı açılacaktır. Hizmetlere gelin, tüm Microsoft hizmetlerini gizleyin, kapatın ve buradan mesela kullanmadığınız mesela antivirüs dışındakileri kapatmak isterseniz kapatırsınız. Ben sadece antivirüs uygulamasını açık tutuyorum. Daha sonrasında görev yöneticisinden başlangıca gelin. Buradan etkinleştirildi yazanları devre dışı bırakabilirsiniz. Mesela bunu devre dışı bırakayım. Bu şekilde bilgisayarımızdan maksimum performans alabiliriz, işlemci ve ekran kartımızdan olsun. Bir sonraki videomuzda baştan sona arkadaşlar nasıl FPS arttırabiliriz, bilgisayarımızı nasıl canavar moduna sokabiliriz bunu anlatacağım. O yüzden videonun beğeni butonuna çökün arkadaşlar. Yorumlarda da desteğinizi esirgemeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.